сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Усламҫӑсен хӑйсен аллейи пур. Индустри паркӗнче йывӑҫсем лартнӑ ҫӗре Африка ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме ҫӗнӗ спорт лапамӗсем. Шупашкарти икӗ шкул стадионне юсама 20 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль ирттерме хатӗрленет. Тӳресен ушкӑнне Раҫҫей тата Америка кинокритикӗсем ертсе пырӗҫ. Хӗвелтухӑҫ Африкӑри Судан ҫӗршывӗпе Чӑваш Ен туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевлӗ. Мӗнпе илӗртнӗ-ха инҫетри хӑнасене пирӗн республика? Икӗ енлӗ килӗшӳ хӑйне евӗрлӗхӗсене Судан ҫӗршывӗн Раҫҫейри элчи Надир Бабикерова Михаил Васильевич Игнатьев сӳтсе яврӗҫ. Паян пирӗн республика чикӗ леш енне хими, электротехника, ҫурт-йӗр купаламалли хатӗр-хӗтӗр, пылак ҫимӗҫ тата ыттине те ӑсатать. 39 миллион ытла ҫын пурӑнакан Хӗвелтухӑҫ Африкӑри Судан Республикине вара ял хуҫалӑх тытӑмӗ кӑсӑклантарать. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енпе Судан ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелес шухӑшлӑ. Республика Пуҫлӑхӗ пирӗн регионта ӳсен-тӑрана чир-чӗрпе хурт-кӑпшанкӑран тата ҫумкурӑкран хӳтӗлекен хатӗрсем кӑларнине палӑртрӗ. Суданшӑн та ҫак хыпар питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, хӑнасем медицина тытӑмӗнчи ӗҫсем пирки те ыйтса пӗлчӗҫ. Чӑваш Ен куҫ сиплессипе ытти ҫӗршывсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Пӗлтӗр кӑна ку енӗпе Шупашкарта 25 пин операци ирттернӗ. Ертӳҫӗсем вӗренӳпе наукӑри ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Сӑмах май, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Судан Республикинче виҫӗ ҫамрӑк вӗренет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнче инҫех мар вырнаҫнӑ индустри паркӗнче ҫӑкалӑх аллейи йӗркеленчӗ. Пулас уҫланка уҫнӑ ҫӗре Михаил Игнатьевпа пӗрле Судан Республикин элчи те хутшӑнчӗ. Йывӑҫ-тӗм ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ, тавралӑха упрасси, илем кӳресси яланах сӑваплӑ пулнӑ. Халӗ те ҫаплах. Ҫак шухӑша тӗпе хурса тӳре-шарапа усламҫӑсем кунта 55 ҫӑка тата пилӗк чӑрӑш хунавӗ лартрӗҫ. Индустри паркӗнче ҫут ҫанталӑк паркӗ тума шутлани питӗ вырӑнлӑ. Ҫитес вӑхӑтра кунта 1300 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Пӳлӗмсемпе цехсенче вӑй хуракансене уҫӑлса ҫӳреме те кӑмӑллӑ пулӗ кунта. Республика Пуҫлӑхӗ йывӑҫ лартни пархатарлӑ пулнине палӑртрӗ. Кашни ҫыннӑн хӑй пурнӑҫӗнче вуншар йывӑҫ лартса хӑвармалла терӗ вӑл. Судан Республикин чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Надир Бабикера пӗрле лартнӑ йывӑҫсем икӗ республика хушшинчи туслӑх палли пулса тӑнине палӑртрӗ. Тӗнчере мӗн пулса иртни пирки пуринчен маларах та лайӑхрах пӗлекенсем – дипломатсем. Урӑх ҫӗршывпа хутшӑну йӗркелеме вӗренекенсем валли Мускаври ятарлӑ институт ӑсчахӗсем лекцисем ирттерчӗҫ. Вӗренӳ тапхӑрӗ ташӑ уявӗпе вӗҫленчӗ. Пулас дипломатсемшӗн ют чӗлхесемпе калаҫни, ҫынсемпе хутшӑнма пӗлни ҫеҫ мар, ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене туптани те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗршывсем хушшинчи дипломати шкулне Шупашкарти 17 шкул вӗренекенӗсем хутшӑнчӗҫ. Программӑпа килӗшӳллӗн ачасен политика, общество пурнӑҫӗн, истори тата географи пӗлӗвне хут ҫинче те, тӗрлӗ вӑйӑра та тӗрӗслесе пӑхма май пулнӑ. Йӗркелӳҫӗсем Шупашкарти шкул ачисемпе кӑмӑллӑ юлнӑ. Вӗренӗве пуринчен ӑнӑҫлӑ тухнӑ ҫӗр вӗренекене вара пултарулӑх керменне ташӑ балне чыслама чӗннӗ. Проект тӗллевӗ шкул ачисене ют ҫӗршывсен хутшӑнӑвӗсемпе кӑсӑклантарса ярасси, ку енӗпе пулас профессие суйлама пулӑшасси. Дипломатсем тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшаҫҫӗ. Мана вара Мускаври ют ҫӗршыв хутшӑнӑвӗсен патшалӑх институтӗнче журналистика факультечӗ илӗртрӗ. Калем ӑстисем тӗнчере пулса иртнӗ тӗрлӗ пулӑма халӑха валли уҫӑмлатса параҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн иртнӗ «Ҫамрӑк дипломат» конкурс ҫӗнтерӳҫисем вара нумай пулмасть Австрире пулса курнӑ. Шупашкарти икӗ ача Вена хулинче иртнӗ сессире хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Раҫҫей Правительствин резерв фондӗнчен Чӑваш Ене 20 миллион тенкӗ хушма укҫа килмелле. Унпа Сывлӑх сыхлав министерстви республикӑри медицина тытӑмӗн информатизаци пайне ҫӗнетет. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен пӗрлӗхлӗ портал урлӑ ҫынсем ытларах чухне тухтӑр патне ҫырӑнаҫҫӗ. Малашне вара кашни ҫын хӑйӗн чир-чӗр ҫул-йӗрне, анализ кӑтартӑвӗсене сыватмӑша кӗмесӗрех хӑйсем тӗллӗн пӑхма пултарӗҫ. Ҫитменнине тата килте ларсах вӗсене пичетлесе кӑларма, унтан урӑх тухтӑрпа канашлама май пур. Сывлӑх сыхлав министерствин информатизациленӗ медицина тытӑмӗ ҫӗнелни документсен ҫаврӑнӑшне ансатлатма тивӗҫ. Вӑл сыватмӑшсене пӗр-пӗринпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме май парӗ. Ҫитес эрнере Чӑваш Ен пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль ирттерме хатӗрленет. Хамӑр ҫӗршыври киноӑстисен ӗҫӗсемпе танах тӳресем Раҫҫей, Австрали, Монголи тата Кӑнтӑр Корейӑри режиссерсен пултарулӑхне хаклӗҫ. Кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртекен Пӗтӗм тӗнчери кино уявӗ ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуҫланать. Конкурсӑн тӗп пайӗнче 10 фильм пӑхса тухӗҫ. Ҫав шутра Раҫҫей, Австрали, Монголи тата Кӑнтӑр Корейӑри режиссерсен ӗҫӗсене те. Яланхиллех Раҫҫей регионӗсем наци киновӗн конкурсӗнче хутшӑнӗҫ. Ку енӗпе 15 картина тӑратнӑ. Виҫӗ ӗҫ Чӑваш Енрен. Вӗсене Америка кинотӗпчевҫи Нэнси Конди, Дмитрий Перкулов продюсер тата Рана Кубаева режиссер хак парӗҫ. Фестивальте ачасене те кӗтеҫҫӗ. Беларуҫ кинематографисчӗсем пӗчӗк куракансем валли фильмсем илсе килӗҫ. Кинофильмсене пур кинотеатрта та тӳлевсӗр пӑхма май пулӗ. Фестиваль уҫӑлнӑ тата пӗтӗмлетӳ каҫӗсене ҫеҫ билетсене укҫа парса илме тивӗ. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче Чӑваш Ен культура министрӗ Константин Яковлев хыпарларӗ. Пухура пӑхса тухнӑ тепӗр пысӑк ыйту ҫуллахи тапхӑрта дачӑна ҫитмелле хушма рейссем йӗркелесси. Ҫӗнӗ маршрутсене пахча ӗҫӗсем пуҫланнӑ май ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫма пуҫланӑ. Вӗсем пурӗ 10. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку икӗ маршрут ытларах. Общество транспорчӗ ҫине уйӑхсерен ҫӳремелли билет та илме май пур. Унсӑр пуҫне пӗрлехи транспорт карттипе те усӑ курма юрать. Сӑмах май, унччен пулнӑ маршрутсем те пурте сыхланса юлӗҫ. Йӗрке хуралӗпе ҫыхӑннӑ ыйту та пулчӗ ларура. Шупашкарта ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче 22 сехет иртсен пулнӑ ҫамрӑксен хирӗҫӗвӗнче республика Пуҫлӑхӗн 20 ҫулхи ывӑлӗ Иван Игнатьев хутшӑннӑ текен сас-хура сарӑлнӑччӗ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин ертӳҫин ҫумӗ Леонид Вакс пӗлтернӗ тӑрӑх, малтанхи тӗпчевсем ку тӗрӗс маррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, эрне каялла 18 ҫула ҫитмен тӑватӑ ҫамрӑк тавлашса кайнӑ. Иван Игнатьев вара вӗсене уйӑрма хӑтланнӑ. Икӗ ҫамрӑк йывӑрах мар суранланнӑ. Халь вӗсем медицина экспертизи тухаҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем ҫитес вӑхӑтра паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Александр Петров. Кӑҫал Чӑваш Енре федераци шайӗнчи 83 ҫула юсамалла. Кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ҫак тиеве хӑй ҫине йышӑннӑ Атӑлпа Вятка ҫул-йӗр управленийӗ туса пырӗ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑвашри хӑш-хӑш ҫулӑн сӑн-сӑпачӗ улшӑнмалли пирки пирӗн сюжетра. Ҫӗрпӗве Ҫавал урлӑ каҫаракан кӗпере М7 автоҫулпа ҫӳрекенсем лайӑх пӗлсе ҫитнӗ. Пилӗкмӗш ҫул пӑкӑсемпе пӗрлех ӳпкев сахал мар пуҫтарнӑ вӑл. Ӑна тума вӑй ҫитерейменнисемпе килӗшӳсене татнӑ, халӗ ҫӗнӗ подрядчик суйланӑ. 290 миллион тенке ларма пултаракан каҫмана Атӑлпа Вятка ҫул-йӗр управленийӗ хӗле кӗриччен туса ҫитерме шантарать. Кӗпер хывиччен чӑн малтан икӗ енчен ҫӗре хӑпартмалла пулать. Пурӗ икӗ ҫухрӑм ҫул сарӑпӑр, ҫутӑ хунарӗсемпе тивӗҫтерӗпӗр. Ҫавӑн пекех ҫул аяккинче вырнаҫнӑ виҫӗ пӳрт ял ҫыннисен шухӑшне шута илсе кунта чарӑну вырӑнӗ те тӑвӑпӑр. Сӑр урлӑ выртакан 768 метр тӑршшӗ кӗпере вара йӗркене кӗртме чылай вӑхӑт кирлӗ, 2020-мӗш ҫулччен. Ҫавӑн пекех республика аллинчи 12 ҫул-йӗре юсамалла, вӗсенчен пилӗкӗшне тӗплесех. Палӑртнӑ ӗҫсене тума патшалӑх 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухратпа Чӑваш Енри пур ҫулсен чӗрӗкне юсаса ҫитерме пулать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров, Татьяна Леонтьева. Чӑваш Ене килсе ҫӳрекен хӑнасен хисепӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Туристсен чи пысӑк йышӗ, паллах, чӑн малтан Шупашкарпа паллашма ӑнтӑлать. Ҫавӑнпа тӗп хулара ҫул ҫӳревпе кану вырӑнӗсене аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӑва тухиччен Шупашкарта тата мӗн-мӗн тӑвассине паян хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май Мускав ҫыранӗ уҫӑлса ҫӳрекен халӑхпа тулчӗ. Хӑйӑрлӑхсем ҫӗртме уйӑхӗнчен ҫеҫ ӗҫе пикенеҫҫӗ пулсан та хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков вӗсене халех йӗркене кӗртме ыйтрӗ. Кунта саксем лартса тухмалла, спорт лаптӑкӗсене тирпейлемелле тата тӳлевсӗр ӗҫлекен туалетсем вырнаҫтармалла. Хальхи вӑхӑтра Афанасьев тата Ҫӗнӗ ял урамӗсен тӗлӗнчи пляжсене ҫитмелли вырӑнсене ҫул сараҫҫӗ. Ҫавна май малтанласа Мускав ҫыранӗнчи тӗп пляж кӑна туллин ӗҫлеме пултарӗ. Унсӑр пуҫне Атӑл леш енчи хӑйӑрлӑх халӑха йышӑнӗ. Юсав пыракан вырӑнсенче, канмалли кунсенче те пулин, ҫынсене уҫӑлса ҫӳреме май туса памалла, хӑрушсӑрлӑх йӗркине туллин тивӗҫтермелле. Кану йӗркелессипе ҫыхӑннӑ тепӗр лайӑх хыпар, республика Правительствин ертӳҫипе Иван Моторинпа Алексей Ладыков ҫак кунсенче Мускавра Раҫҫей суту-илӳпе промышленноҫ палатинче Чӑваш Ен Атӑл чӗри инвестици проектне хӳтӗленӗ. Республикӑпа унӑн тӗп хулишӗн Атӑл тӑрӑх юханшыв круизӗсем йӗркелесси, сиплев тата автотуризма аталантарасси пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн 2020 ҫул тӗлне Мускав ҫыранне хӑтлӑх кӗртсе ҫитермелле. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле вара Хӗрлӗ тӳремпе кӳлемӗшре тӗплӗ юсав тумалла. Раҫҫей туризмӗн агентстви проекта тӗплӗн пӑхса тухма шантарнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Футбол ачасенчи юратнӑ вӑйӑсенчен пӗри. Мечӗк тапма та хӑтлӑ лаптӑк кирлӗ. Ҫӗнӗ футбол уйӗсем тумалла, пурисене юсасах тӑмалла. Шупашкарта кӑҫал икӗ шкулти стадиона ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 20 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Шупашкарти 27-мӗш шкул ҫитес ҫул ҫур ӗмӗрхи ҫавра ҫулне уявлать. Ал ҫулта кунти спорт лаптӑкне тӗпрен пӗрре те юсаман. Кӑҫал вара хула бюджетӗнчен стадиона хӑтлӑх кӗртме 13 миллион та 300 пин панӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫне кунта футбол уйӗпе чупу ҫулӗсем, тротуар сарӗҫ, тавралӑха тирпейлӗҫ. Подрядчиксем хӑйӑр сарнӑ, вак чул хума хатӗрленеҫҫӗ. Юсав пынӑ тапхӑрта, паллах, ҫывӑхра пурӑнакансене кӑштах чӑрмавлӑ. Ҫавӑнпа строительсем вӗсене вӑхӑтлӑх йывӑрлӑха ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Чупу соревнованийӗсем ирттерме йывӑр пулнӑ. Хальхи ҫӗнӗ ҫул пулсассӑн тӗрлӗрен мероприятисем кунта час-часах иртӗҫ. Юнашар пурӑнакан ҫуртсенчи пурӑнакансем те кунта спортпа туслашма пултараҫҫӗ. Вӗсем кашни каҫах кунта килсе хӑйсен тренировкӑсем ирттерме пултараҫҫӗ. Даниил Краснов улттӑмӗш класра вӗренет, шкулпа юнашарах пурӑнать. Пушӑ вӑхӑтра кунта выляма килет. Халиччен шкул ачисем физкультура урокӗсене ытларах ытти спорт шкулӗсене ҫӳренӗ. Эпир кунта юлташпа хозпа килеп футбол выляма килепӗр. Унччен эпир кунта кӑна вылярӑмӑр. Эпир кунтан турниксен ҫинче вылярӑмӑр. Ҫавӑн пекех халӑ улттӑмӗш шкулта та спорт лапамне ҫӗнетеҫҫӗ. Вӑл та ҫуллахи кану вӑхӑтӗнчех спортпа туслӑ кашни ҫынна йышӑнма пултарӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр тӗп хулара 3 баскетбол лаптӑкӗ тата 3 мини-футбол уйӗ хута янӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Борис Андреев. Шупашкар хулин кун-ҫулӗпе паллаштаракан шкул кӗнекине ҫӗнетеҫҫӗ. 1999 ҫулта уйрӑм предметпе кӗртнӗ ман хула вӗрентӳ кӑларӑмне улӑштарма хула администрацийӗн вӗрентӳ пайӗ хушнӑ. Виҫӗ автор ҫырнӑ кӗнекене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче усӑ курма пуҫласшӑн. Шупашкар хули ӳсет, унпа пӗрлех ун историйӗ те. Чӑваш Республикин тӗп хулин ятне-сумне спорт, культура, политика тата пурнӑҫӑн ытти енче ҫитӗнӳ тунипе палӑрнӑ ентешсен ячӗсем те йышланаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе хальхи самана таппипе утакан ҫамрӑксене вӗсем пирки кӑсӑклӑрах каласа парас тӗллевпе «Ман хула» ятлӑ кӗнекене улӑштарма йышӑннӑ. Вӑхӑт урхамахне утланса пулни-иртнине тӗпчеме шкул ачисене йыхравлакан кӗнекен 5-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗш класченех калӑпланӑ. Халӗ ун тӗрӗслӗхӗпе пахалӑхне тӗпчевҫӗсемпе вӗрентекенсем тишкереҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.